Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. The NSCN Kango Kamra toh hoile tai khan laga member Tengyu Kiam pra May 8 laga din 25 saal maiki ekjon ke banduk mari kena morai dia la opor te jua kali condemn kurishe. Etia etu din laga ghatna te ki hoishe etu janibo nimite, mane hosa ki ase etu janibo nimite ekta investigating team banai luishe koina koi ase. Aro tai khan laga investigation report hisab pra government khan ke tai khan laga member opor yazabo hisab pra disciplinary action lobole dibo koina enia NSCN Kango Kamra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. May 8 laga rati Dimapur te ekta gari pra scooty ekta ke mari di kena 25 saal chokra ekjon ke morai di kena thaka etu la connection te police pra accused driver polai kena thaka tu jua kali Karbi Anglong Assam jaga pra dhuri lishe koina koi ase. Etu la khobor tu hoile PRO Dimapur pra confirm kurishe. Hoile bi tai pra etu arrest kuri la details tu hoile jua kali share kuri dia nai. Kintu etu arrest kuri la report tu hoile aji laga din provide kuri dibole ase koina enia PRO pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Olop din age te Operation Kohima Calling Phase 1 successful hoi kena 676 Naga manu ke Manipur pra wapas ani di kena thaka te etia khobor pai ase ki jua kali laga din te bi 553 manu ke wapas Kohima te safely ani dishe koina koi ase. Etia etu 553 manu ke wapas ghor te ani di kena thaka te 261 members tu hoile Mon district te thaka khan ase koi ase. Kuntu te etia first phase aro second phase milaishe koile tu total 1229 manu ke wapas Nagaland te ani di kena ase. Tate etu bi janibole pari ase ki officials khan pra etu operation kuri thaka samay Nagaland la kunba manu khan pra tu hoile tai khan wapas nahi kena Manipur te hi thaki jabole la enia faisla bi loishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Etu saal Nagaland government pra sob educational institutions, government aro private health establishments etu khan te tobacco saman khan nachalabole laga declare kuri dia piche te etia enia khobor pai ase ki National Tobacco Control Program, NTCP, Nagaland khan pra May 9 laga din 11 NTCP districts bitor te joint enforcement drive kurishe koina koi ase. DIPR report hisab te etu drive te total 118 nishina shops opor penalize kurishe koina koi ase. Kuntu te tai khan pra total rupees 14,730 fine collect kuribole parishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Governor of Nagaland La Ganesan pra tu hoile jua kali laga din Shamator district te jai kena government officials aro civil society organization khan logote ekta meeting rakhishe koina koi ase. Etu meeting te governor pra koishe koi ase ki tai khan logote dusra alag alag challenges khan bishi thakile bi Yimkhiung aro Tikhir tribe manu khan ke bhabna kuri di kena etu Shamator district tu banai dishe koi ase. Aro etu tu dusra karne bi nohoi, hoile bi etu tu Shamator khan laga manu mojo te peace aro development khan anibo nimite ase koishe. Governor pra etia Yimkhiung aro Tikhir communities khan ke urge kuri kena poila tai khan laga mojo te issues khan thaka etu khan sob pahuri jabole koi ase. Kile mane society te bhal hua dikhibole nohole bi age jabole laga etu tu hoile khali peace thaki kena he paribo koina koi ase. Aro etu ekla nohoi kena development activities khan lobole thakile bi equally mane same bhag kuribole koi ase. Aro etu tu village hobi, clan hobi, tribe hobi, ekjon ekjon ke alag alag ena nasai kena same bhag kuribole lage koina koi ase. Etu opor governor pra tu hoile Shamator district laga literacy rate opor te bi kotha koishe koi ase. Kuntu te tai koishe ki state bitor te Shamator district khan pra sobse lowest literacy rate, mane pura likha te sobse lowest ase koishe. Khali 66.25% ase koina koi ase. Jindi etu karne etia governor pra tu hoile district bitor te ekta bacha ke bi napuri ja laga enia nokuri dibole koi ase. Mane ekta bacha ke bi puribole nadi ja laga enia nokuri bole government officials khan ke koishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. North East Students Association Dehradun khan pra North East Tournament 2023 Uttaranchal University etu mohina May 1st tarik pra loi kena May 9 laga din tak organize kuri kena thaka te ami khan laga state Nagaland team khan pra etu tournament tu jiti luishe koina koi ase. Tournament laga final match te Nagaland pra Arunachal Pradesh khan logote khelishe koi ase. Kuntu te Nagaland pra ekta goal di kena harai dishe koi ase. Aro etu ekla nohoi kena etu tournament te best player pai kena thaka bi ami khan state pra Yolamo B Kikon pra paishe koi ase. Aro highest goal scorer bi Nagaland team pra Kavi T Jimo pra paishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Manipur te jua kali morning Assam Rifles khan pra curfew lagai kena thaka jaga khan te duty kuri thaka samay kunba armed gang khan para toh hoile tai khan opor banduk marishe koi ase. Kuntu te Assam Rifle personnel ekjon ke jokhom kuri dishe koina koi ase. Etu ghatna toh hoile jua kali phujor 11 AM eneka time te hoishe koi ase. Kuntu te Assam Rifle khan para Imphal East jaga ekta te patrolling khan kuri thaka time te kunba armed groups khan para tai khan opor banduk marishe. Etu te tai khan mojo te gun fight kuri thaka samay jawan ekjon ke banduk la guli lagishe koina koi ase. Etia etu manu toh hoile hospital te treatment loi ase koina khobor koishe. Delhi te pasta robbers mane chor kura manu pasjon para ekta businessman laga ghor te ghusi kena 1.3 crore cash aru 2 kg laga gold loi kena polai jaishe koi ase. Report te koi ase ki etu chor manu khan para toh hoile window te grill dali kena thaka, mane etu loha dali kena thaka, etu kati kena ghor bitor te ghusishe koi ase. Aru etu businessman laga family opor banduk dikhai kena poisa aru etu gold khan toh hoile chor kurina polai jaishe koina khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor toh imane thakishe, aru video khushi paishe koile toh like aru share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.